Yog hais tias ua tus hlub cuav xwb ces yeej ua tau kawg los mas. Los noj qab nyob zoo tag nrho rau nej ib tsoom mloog sawv daws. Xws li yog ntawm no kuv kuj yuav rov qab los mus tham txog xib fwb thiab ntxhais kawm txoj kev sib hlub faus cia nruab siab, yuav muab coj los mus tham ua ntu ob. Vam thiab cia siab hais tias txawm kuv yuav tham qhov pib mus txog rau qhov kawg tau zoo li cas los nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Tau ib txoj kev, ces kuv yuav tig rov qab mus pib dua tshiab. Paj Tshiab thiab kuv nyiag sib tham los mus tau ob peb nyuag lub hlis, yam uas yeej tsis tau muaj leej twg paub li thiab. Lub sij hawm uas dhau los ntawd wb yeej tau muaj txoj kev hlub uas zoo tshaj plaws thiab hnov qab tsis tau tso tsis tau tseg yooj yim. Wb ob leeg muab txoj kev hlub loj zuj zus, ces yuav zais tsis tau cov phooj ywg kawm ntawv thiab zais sawv daws lub qhov muag zuj zus. Los mus twb yuav txog rau thaum peb tsim kev lom zem rau cov xib hwb sawv daws, uas yog hnub vas thib 7 lub 10 hli ntuj ntawd. Tej zaum nej qee leej qee tus nyob rau txawv teb chaws nej yuav tsis paub hais tias hnub vas thib 7 lub 10 hli ntawd es yog hnub dab tsi. Kuv yuav muab tham qhia ob peb los rau nej cov uas tsis tau paub, cov paub lawm los ho nrog peb mloog mus ua ke thiab. Nyob li ntawm hnub vas thib 7 lub 10 hli ntuj no mas yog ib hnub lawv ua kev lom zem rau tus xib fwb uas nws tau tsim cov ntawv Nplog. Yog li ntawd txhua txhua xyoo thaum lub 10 hli ntuj no, cov tub ntxhais kawm sawv daws thiaj li tau tsim kev lom zem rau cov xib fwb. Sawv daws yuav tau muab khoom plig rau cov xib fwb, foom lus zoo thiab ua xib fwb tsaug. Ua ntej hnub ntawd ib hnub Paj Tshiab thiab kuv wb tau mus ncig ua si. Kuv cia li tsis qhia ntawv rau lawv lawm, tab sis mas kuj yog hais tias wb los ntxov es lub sij hawm qhia ntawv rau lawv ntawd tsis tau tag. Kuv thiaj li los muab kuv lub xov tooj xaj kiag rau hauv txaj ces kuv tawm plaws los mus qhia ntawv rau lawv, yam uas tsis paub dab tsi li. Kuv tus tij laug pom kuv ua li ntawd nws thiaj li nkag plho mus rau hauv txaj, es muab kuv lub xov tooj coj mus sau ib co ntawv hais tias, neb tseem hluas hluas es peb tsis tau pom zoo rau neb sib tham, es neb kav tsij mus kawm ntawv kom tag nyob rau college rau neb mam li sib tham. Thaum ntawd peb yuav tsis hais neb. Ces nws thiaj li tu tu siab, nws thiaj li tau muab kuv nplov. Kuv qhia qhia ntawv rau lawv tag, kuv cav zoo zoo siab khiav khiav los mus muab lub xov tooj coj los saib, seb puas pom nws sau ntawv dab tsi hais li cas tuaj rau kuv. Thaum kuv los muab lub xov tooj coj los mus saib ces kuv twb raug nplov lawm, ua rau kuv ceeb tag li, kuv tsis nkag siab hais tias yog vim li cas kuv thiaj li raug nplov li thiab. Puas tag wb twb nyuam qhuav mus ua si es hais lus zoo zoo los no xwb, es yog vim li cas nws yuav muab kuv nplov ceev tag npaum li. Zoo tib qho hais tias tom qab wb sib tham los ntawd ces wb ho ua phooj ywg nyob rau hauv Facebook lawm thiab. Kuv thiaj li muab kiag lub Messenger coj los mus sau kiag ntawv rau nws hais tias, yog vim li cas koj ho muab kuv block, los nws yeej tsis teb kuv li. Kuv thiaj li tau muab hu kiag mus rau nws los nws yeej tsis txais kuv xaim li. Kuv kaw lus los kuv paub hais tias yog nws chim lawm ces ntshe nws yuav tsis mloog kuv tsab lus hais tias kuv hais li cas li thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau sau ntawv ntau ntau rau nws, tsam kom hais tias nws tsis xav los mus saib kuv nyob rau hauv Messenger los kom nws pom kuv cov ntawv uas lais ngas mus rau nws los yog hais tias thaum lub sij hawm kuv sau ntawv ntau ntau mus rau nws ntawd, ces yuav tawm nyob rau ntawm nws lub hnab xov tooj ces seb nws ho puas lam nyeem. Tej zaum yeej yog hais tias hauv nws lub siab nws yeej hlub hlub kuv li thiab, nws thiaj li kaw lus rov qab tuaj rau kuv hais tias, wb txoj kev hlub ces tso tseg txij li no tso, es koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv kom tag nyob rau college. Thaum koj kawm ntawv tag nyob rau college ces koj mam li los mus nrhiav ib tug kom nws zoo phim phim koj. Kuv li kuv tsis phim koj es wb tso tseg txij li no xwb. Nws lub ncauj hais lus tu moo rau kuv tab sis mas nws lub siab tsis xav ncaim kuv li. Nws mob siab thiab tu siab heev. Nws hais nws cov lus tawm tuaj rau kuv nrog nws lub suab quaj. Kuv paub thiab nkag siab txog ntawm nws tus kheej hais tias nws hlub kuv tshaj plaws li, tej zaum yeej yog tim dab tsi xwb. Kuv muab ua tib zoo xav, kuv mam li nco tau hais tias ua ntej ntawd li ob peb hnub ntawd kuv tus tij laug tau hais rau kuv hais tias, koj tus hluas nkauj ntawd es nws me me quav xwb nws twb tsis phim koj li. Yog neb sib yuav tau lawm hnub neb cov me nyuam yuav me me quav xwb, nce kua txob twb tsis dam. Koj yog ib tug tub ntxawg thiab koj yeej loj siab dua ntais ntawm peb pab kwv tij, es yuav ua cas mus yuav tib tug hluas nkauj me me quav li ntawd los mus ua nyab, Es kom niam pog thiab txiv yawg hu hais tias nyab nyab no tab sis mas tus nyab me me quav xwb. Ntshe niam pog thiab txiv yawg yuav rau mov ntawm tog rau nyab noj xwb os. Thaum kuv ras dheev li ntawd kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias, puas yog kuv tus tij laug hais li cas rau koj lawm es koj thiaj li muab kuv block? Thiab kuv thiaj li tau dag ntxiv rau nws hais tias, yog qhov koj muab kuv block es vim kuv tus tij laug hais dab tsi rau koj lawm no ces thov zam txim ntau ntau thiab, vim rau qhov hais tias kuv tus tij laug thiab kuv wb yeej nyiam coj li ntawd. Twb yog hnub i ntawd kuv tso tso dag rau nws tus hluas nkauj thiab nws, es ntshe hnub no nws thiaj li pauj kom kuv nyuaj siab xwb. Es thov koj zam txim, txhua yam ntawd wb yeej tsis tau hais tiag thiab ua tiag los nws yeej tseem tsis tau zoo siab li. Twb txog ntua rau hnub vas thib 7 lub 10 hli ntuj ntawd, es peb mus tsim kev lom zem rau cov xib fwb. Cov xib fwb tau hais tias kom peb cov nyob rau xyoo kawg los mus ua ib qho npum fob rau cov xib fwb sawv daws lawv tau saib. Peb lam mus fob ua ke xwb los nws yeej chim chim, nws yeej tsis ntsia kuv li. Nws tus yam ntxwv thiab nws lub ntsej muag yeej qhia tau hais tias nws tu tu siab. Thaum nws chim chim rau kuv tau ib ob hnub ntawd ces nws yeej tsis tuaj kawm ntawv ntawm kuv. Ho nyob rau nram tsev kawm ntawv ces wb yeej coj li tsis yog hluas nkauj hluas nraug es kom lawv txhob paub. Ces nyob rau hnub peb tsim kev lom zem rau cov xib fwb sawv daws tag ntawd, txog thaum tsaus ntuj es lawv tuaj kawm ntawv ntawm kuv ces ib leeg yeej npaj tau ib qho khoom plig tuaj rau kuv thiab. Nyob rau ntawm Miss Oo ces nws tau nqa ib co khauj khaum phiaj dej hiav txwv uas muab ua tau zoo zoo nkauj ntim rau hauv lub npov nqa tuaj rau kuv. Ho nyob rau ntawm Kab Nag ces Kab Nag kuj nqa tau ib rev paj tiag uas nws tau mus de nyob rau tom hav iav thiab de nyob rau tom hav zoov coj los mus ua ib rev paj kom loj loj es nqa tuaj rau kuv. Qhov tseeb tiag tom qab hnub uas nws chim rau kuv ntawd ces Kab Nag yeej tau tuaj thov kuv kawm ntawv lawm. Thaum lub sij hawm Kab Nag tuaj thov kuv kawm ntawv ntawd ces kuv kuj yeej tau txais Kab Nag kawm ntawv thiab, vim rau qhov kuv xav hais tias hauv nws txoj kev xav tej zaum yuav tsis muaj kuv lawm. Twb tau ntev ntev li ib xyoos no lawm, tej zaum nws yeej keev muaj nws tus hlub lawm. Yog li thaum Kab Nag tuaj kawm ntawv no ces nws tsis tuaj lawm, nws thiaj li tsis paub. Kab Nag muab rev paj rau kuv ces kuv thiaj li tau thov kom lawv muab thaij duab. Tom qab ntawd kuv thiaj li muab xa rau nws es seb nws puas khib, yog vim li cas es nws yuav chim ntev tag npaum ntawd rau kuv li. Twb txog ntua rau hnub hais tias yog ib hnub kev zoo siab rau ntawm cov xib fwb es yuav muab khoom plig rau xib fwb, es lawv sawv daws twb tuaj muab rau kuv los cas nws tsis nqa nws qhov khoom plig tuaj rau kuv li thiab. Nyob li ntawm Kab Nag mas ua ntej Kab Nag yuav tau tuaj kawm ntawv, kuv hais rau Kab Nag hais tias koj tuaj kawm ntawv ntawm kuv ib nrab thwm li no xwb, es kuv yuav tsis pom qab yuav koj nyiaj. Cia thwm no koj tuaj nrog lawv kawm ntawv kom tag, es yog tias tawm thwm tshiab yog koj tseem yuav kawm ntawv ntawm kuv thiab no kuv mam li yuav koj nqi. Kab Nag hais tias tsis ua li cas os, tab tom kuv kawm txiav khaub ncaws ces cia kuv txiav ib lub ris rau koj xwb. Dhau los thaum Paj Tshiab twb tau pom rev paj uas Kab Nag muab rau kuv ntawd lawm. Hnub tom qab nws kuj tuaj kawm ntawv lawm thiab, nws nqa tau ib qho khoom plig tuaj rau kuv. Nws qhov khoom plig yog ib lub tsho thiab ib lub me nyuam npov ntim txoj saw tes uas nws muab cov xov lawv xaws xaws paj ntaub coj los mus ntxias ua txoj saw tes, nrog rau ib daim ntawv uas nws foom lus zoo rau kuv, tab sis mas cuag li tsis muaj hmoo thiab. Hnub ntawd nws twb tuaj li ntawd los tseem ncaj rau hnub uas nws tus niam hluas Kab Nag nqa txoj hlua tuaj mus ntsuas kuv lub duav es yuav txiav ris rau kuv thiab. Kuv txhob txwm cia rau nws tus niam hluas ntsuas kuv ib ce, es kuv mam li ntsia nws lub ntsej muag seb nws txoj kev xav yuav zoo li cas, seb yuav khib nws npaum li cas thiab mob nws siab mus npaum li cas. Nyob li ntawm Kab Nag ces yeej tseem tsis tau paub li hais tias nws tus niam laus Paj Tshiab thiab kuv wb sib tham li. Tab sis mas lwm tus nyob rau hauv chav kawm ntawv hauv uas lawv yeej kawm ntawv ua ntej ntawd lawv paub hais tias Paj Tshiab thiab kuv sib tham. Thaum Kab Nag los mus ntsuas ntsuas kuv ntawd ces lawv yeej ntsia mus rau Kab Nag thiab ntsia mus rau nws li. Tej tug ces txawm lawv paub los lawv yeej ua twj ywm xwb, ho tej tug ces yeej luag tawm plaws tuaj. Lub sij hawm ntawd kuv ntsia nws mas nws chim tshaj plaws li, tab sis mas nws tsis zoo hais li cas li xwb. Txuas mus ntxiv rau hnub tom qab ces nws cia li tsis tuaj kawm ntawv lawm. Twb tau li hnub thib ob ntxiv los nws yeej tseem tsis tau tuaj kawm ntawv thiab. Ces ntshe yog Kab Nag paub los yog tias muaj lwm tus qhia rau Kab Nag lawm los ua cas, ces Kab Nag cia li tsis tuaj kawm ntawv lawm thiab lauj. Tom qab ntawd ces Kab Nag thiaj li kaw lus tuaj rau kuv hais tias, thov txim ntau, kuv tsis paub tias Paj Tshiab neb sib tham, kuv tuaj ntsuas ris rau koj es Paj Tshiab chim chim rau kuv lawm, es ntshe kuv yuav tsis txiav koj lub ris rau koj lawm thiab kuv yuav tsis tuaj kawm ntawv lawm. Nws paub hais tias nws tus niam hluas ntawd tsis tuaj kawm ntawv lawm ces nws txawm siv tuaj kawm ntawv thiab teb kuv tom xov tooj hais lus luag ntxhi lawm ntag. Lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav kawm ntawv ntawd los mus xwb ces peb tus xib fwb es qhia vis xas phas xas Askiv, tej hnub twg txog xuaj moos uas nws qhia peb chav, Ces yog tias nws tsis los qhia ces nws yeej kom kuv los mus qhia pauv nws thib, thiab tab txawm tej hnub nws yeej los los nws yeej kom kuv qhia pauv nws thib, es nws ntsia kuv qhia seb kuv ho qhia tau zoo li cas xwb. Peb tus niam xib fwb ntawd mas nws yeej yog ib tug xib fwb poj niam xwb thiab. Kuv yeej ua ua li ntawd los mus tau ib ntus txog ntua rau tom lub 12 hlis uas peb twb xeem ntawv tag phaj thib ib li ntawd. Nyob li ntawm Paj Tshiab thiab kuv wb tsis paub hais tias yeej yog tim txoj hmoo los yog li cas tiag. Yog yuav muab ntsia raws li niaj hnub niam no no mas yeej yog hais tias tim txoj hmoo. Es nws thiab kuv wb lam tau lub npe hais tias yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug xwb, tab sis mas wb txoj kev hlub yeej tsis sov siab li. Wb yeej sib haum xeeb zoj tsis sib haum xeeb zoj li ntawd los mus ua ntu zus. Vim rau qhov hais tias kuv tus hluas nkauj no mas nws yeej ib txwm tsis tau xub sau ntawv noog yus ua ntej los yog tias hu yus li. Yog hais tias yus xub sau ntawv noog nws ua ntej los mas nws mam li teb yus thiab mam li noog yus. Ho yog yus xub hu nws ces nws yeej nrog yus tham thiab nws mam li tham heev heev rau yus mloog xwb thiab. Thaum zoo li ntawd mas nws ho coj txawv li nws tus xeeb ceem uas nws yeej tsis hu yus dua li thiab. Tej lub caij nyoog uas yus chim es yus nrhiav teeb meem rau nws, yus hais kom nws thiab yus sib tso no ces nws kuj yeej txawj txawj quaj thiab, nws txawj txawj tu siab hais tias cuag li yus muaj muaj nqis rau nws xwb thiab. Los mus txog ntua rau thaum peb caug ces hnub thib ib ntawd peb yeej caiv tsis mus ua si. Tab sis mas hnub xiab ob ntawd ces kuv yeej tau hais rau nws hais tias kom nws nrog kuv mus ua si. Nws hais rau kuv hais tias mus tau mas, tab sis mas kuv tuaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd zov peb lub khw pem nroog no lawm. Es yog hais tias koj mus no no ces koj tuaj pem peb lub khw no es kuv mam li nrog koj mus ua ke. Kuv zoo siab hlo hais tias txawm hais tias kuv yuav caij mus taus xwb los nws yuav kam nrog kuv mus ua ke li ntawd thiab. Kuv thiaj li npaj tsuag tsuag kuv tus kheej es tawm tuaj mus tos nws. Tab sis mas thaum kuv tuaj mus txog pem lawv lub khw ces nws thiab nws niam nws txiv nrog rau nws tus nus tus nyab, lawv tab tom tawm los es yuav mus tshav pob thiab. Nws niam ces yeej yog peb ib xeem Hmoob Thoj xwb thiab. Thaum nws niam pom kuv ces nws niam thiaj li hu kuv thiab hais rau kuv hais tias, koj tuaj nrog Paj Tshiab mus ua si los? Yog koj tuaj nrog Paj Tshiab mus ua si no ces koj nrog peb caij tsheb es tso koj lub tsheb mos taus rau qhov no. Nyob li ntawm nws ces nws yeej dub txig tsis hu tsis hais lus rau kuv ib los li. Nws niam hais li ntawd ces kuv txaj txaj muag ces kuv cia li teb rau nws niam hais tias, tsis ua li cas phauj, kuv caij mos taus xwb. Es yog yawg laus neb tsis xav li cas no ces thov cia Paj Tshiab nrog kuv caij mos taus xwb. Nws niam hais rau kuv hais tias, peb twb mus tim tshav qaib thiab es cia Paj Tshiab nrog peb caij tsheb mus lawm tim tshav qaib, koj tuaj lawm tid es neb mam li sib ntsib tid xwb. Kuv ntsia ntsia nws hais tias ua li cas es thaum kuv tseem nyob ntawm tsev nws twb hais tias kom kuv tuaj es nws mam li nrog kuv mus. Tab sis mas thaum kuv tuaj txog no es nws niam hais li ntawd es nws txawm yuav tsis hais ib lo lus hais tias kom kuv nrog lawv caij tsheb lossis nws nrog kuv caij mos taus li. Kuv lam teb rau nws niam hais tias, ua li ntawd phauj, yog li ces cia kuv mam li lawv nej qab tuaj rau tim peb caug xwb. Tab sis mas kuv yeej chim thiab tu siab rau hauv lub siab twj ywm hais tias yog vim li cas es wb twb sib paub ntev tag npaum no twb yuav tau ib tog xyoo no lawm es nws yeej tsis kam nrog kuv caij tsheb qhov no mus tim peb caug li thiab nws ho coj tau li ntawd rau kuv. Es kom nws niam hais li ntawd rau kuv es kuv poob ntsej muag hais tias yus tsis muaj nyiaj ces yus tsis muaj tsheb loj tuaj tos lawv tej ntxhais mus tim tshav qaib. Muab tham los mus txog qhov no no mas ua li thiaj tseem hais, niaj hnub nim no kiag los yog nej ib co hluas uas yeej muaj tsheb lawm no ces yeej tsis luaj twg thiab. Tab sis mas yog yuav muab hais mus txog peb ib feem hluas uas tsis muaj tsheb, yuav muab hais cuag li hais thuam, tab sis mas yog yus tsis muaj lub tsheb ces yus mus tos yus tus hluas nkauj mus ib cim peb caug los yog tias mus ib lub ngas qhov twg ces yeej ua rau yus poob ntsej muag tshaj plaws li. Tej zaum nej qee leej qee tus me nyuam hluas uas tseem txom nyem, niaj hnub nim no kiag los kuv ntseeg tau hais tias nej yeej tseem xav ib yam li kuv thiab. Kuv yeej tau caum lawv mus tim peb caug tab sis mas kuv yeej txhob txwm tsis mus nrhiav nws seb nws yuav ua li cas. Los nws kuj yeej tau hu hu kuv ces kuv thiaj li tawm mus ntsib nws. Nws yeej qaim lias kuv sab caj npab yam tsis txaj muag, es kom kuv paub hais tias nws yeej hlub kuv ib leeg nkaus xwb thiab. Qhov tseeb tseeb tiag kuv yeej paub zoo hais tias lub sij hawm thaum ntawd los nws yeej hlub kuv ib leeg nkaus xwb. Tab sis mas kuv xav kom nws pauv nws tus xeeb ceem uas nws yeej tsis nug kuv moo ua ntej kuv yuav nug nws moo li, thiab kuv xav kom nws pauv nws tus cwj pwm uas nws pheej coj tau zoo li nws qus qus rau kuv. Kuv lam nrog nws ua ua ke hnub ntawd ib hnub xwb los kuv yeej hnov tau hais tias zoo li nws yeej coj tsis haum kuv siab li. Nws yeej daws tsis tau kuv qhov kev chim thiab qhov kev mob siab hauv lub siab es nws ua rau kuv li. Los rau hnub tom qab kuv yaum nws mus peb caug dua los nws hais tias nrog kuv mus ob leeg xwb ces nws tsis mus thiab. Twb yog hnub xiab plaub los kuv yaum nws yeej tseem tsis mus thiab, vim nws xav hais tias nws tsev neeg twb tsis mus thiab tsis muaj leej twg ua nws khub mus, es nws ib leeg nrog kuv mus ces nws tsis kam mus xwb. Ua rau kuv hnov tau tias kuv haj yam chim mus deb tshaj qub. Los rau hnub xiab tsib xiab rau ces nws tig loo los yaum kuv ces kuv ho tsis kam mus lawm thiab, vim rau qhov tias kuv chim chim rau nws ces kuv yuav muab ua pauj nws lawm. Dhau ntawd mus ces nws txawm cia li khiav nrog nws niam thiab nws txiv lawv tuaj mus noj peb caug nyob rau Nas Xiaub. Kuv pom nws tso duab nyob rau Facebook, ces kuv thiaj li comment sau ntawv rau nws hais tias thov kom ua si los lom zem nawb. Nws saib zoj kuv hais li ntawd rau nws ces nws txawm siv sau ntawv los hais rau kuv hais tias kom kuv mus nrog nws noj peb caug nyob rau hauv Nas Xiaub es mus ua nws tus khub. Kuv thiaj li tau teb lo lus kawg rau nws hais tias thaum koj mus es koj twb tsis kam yaum kuv, tam sim no koj twb nyob koj hauv Nas Xiaub ho kuv nyob kuv pem Xeev Khuam no xwb, thiab ib yam los lam tas ib lub cim peb caug Xeev Khuam xwb, los koj thiab kuv wb twb tsis tau mus ua ke li. Es zaum no koj twb mus txog hauv koj lawm ces koj mam li nrog koj tus khub hauv koj ua si kom los lom zem nawb. Es ntu no los kuv kuj yeej muab tham coj los mus tso tseg txij li no xwb thiab. Tseem tshuav ib ntu mob siab thiab los kua muag nrog rau txoj kev hlub faus cia nruab siab plaub xyoos mam li los qhia koj ntawm Miss Oo thiab kuv nyob rau ntu tshiab no. Es vam thiab cia siab hais tias txhua leej txhua tus tseem yuav tos nrog kuv mloog nyob rau ntu tshiab no thiab. Ua tsaug ntau. Cia lub sij hawm mam li qhia rau wb tias leej twg yog tus siab dub. Tiam no ntshai kuv tsis yog tus koj hlub, ua zoo npaum twg es koj thiaj ntsia tsis pom. Yus nyab npaum li cas, yus ua rau poob kua muag, yus hlub koj npaum li twg yus mob lub siab. Zaum no ntshe yuav tau cia koj rhais rau ntawm kuv mus, es mus raws li koj txoj kev ntshaw. Hlub koj tag npaum li no los tsuas tau so lub kua muag ntws, thaum lub sij hawm hlub lawm ces yuav tau ua ib siab cia koj mus ntawm kuv.